Soal nomor 25. Taraf intensitas bunyi 100 buah sirine identik yang dibunyikan secara bersama-sama adalah 50 desibel. Jadi, untuk N sama dengan 100 buah, maka TI 100 sama dengan 50 desibel. Jika 10 buah sirine identik yang dibunyikan secara bersama-sama, taraf intensitasnya menjadi, jika N-nya 10 buah sirine, maka TI 10 sama dengan berapa? Di sini kita bisa menentukan taraf intensitas satu buah sirine dulu dengan menggunakan persamaan TI ke N sama dengan TI 1 plus 10 log N. Nah, taraf intensitas 100 sama dengan TI 1 plus 10 log 100. 50 sama dengan TI 1 plus 10 log 100 sama dengan 2. Jadi 50 sama dengan TI 1 plus 20. Jika 20 kita pindah ruaskan ke ruas kiri, maka TI 1 sama dengan 50 dikurang 20. TI 1 sama dengan 50 dikurang 20. Jadi taraf intensitas untuk satu buah sirine 30 desibel. Kemudian kita tentukan taraf intensitas untuk 10 buah sirine dengan menggunakan persamaan yang sama. TI ke N sama dengan TI 1 plus 10 log N. Kita bisa tuliskan kembali TI 1-nya 30 plus 10 log 10. 30 plus 10 log 10. Log 10 adalah 1. Jadi 10 kali 1. Untuk taraf intensitas 10 sirine 30 ditambah 10 jadi 40 desibel. Jadi jawabannya adalah B, 40 desibel.